Туслӑх ҫуртӗнче Палестина халӑхӗпе пӗр шухӑшлӑ ҫӗршывсен пӗтӗм тӗнчери кунне паллӑ турӗҫ. 40 ҫул ытла иртекен ӗҫ-пуҫа Чӑваш Ен виҫҫӗмӗш хут хутшӑнчӗ. Палестина халӑхӗ 70 ҫул ытла ӗнтӗ Израильпе пӗр чӗлхе тупаймасть. Хирӗҫӳллӗ лару-тӑрӑва пула миллионшар ҫын паян кун та шар курса пурӑнать. Тӗрлӗ ҫӗре сапаланса пӗтнӗ палестинецсем нумай-нумай ҫул ҫуралса ӳснӗ ҫӗрне таврӑнаймаҫҫӗ, тӑванӗсене кураймаҫҫӗ. Инкекри халӑха ытти ҫӗршывсем пулӑшу пама тӑрӑшнӑ, паян та вӗсене ал параҫҫӗ. Чӑвашсем те йывӑрлӑха лекнисене яланах ӑнланнӑ. Ста туслӑх, хисеплени, юратни пӗрне-пӗри. Унта пурнӑҫ та шанчӑклӑ. Юнашар урӑх наци ҫынни пулсан та салтакра вот тем те пулса иртет, вӑрҫи пулса илнӗ, тем илнӗ. Ҫавӑнпа каланӑ вӗт, мир пурнӑҫа, вилӗм вӑрҫа. Палестина ҫыннисене халалланӑ кун республикӑра виҫҫӗмӗш ҫул пысӑк ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Ҫӗршывсен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетсе пӗр-пӗрне пулӑшса малалла мӗнле ӗҫлессине палӑртаҫҫӗ. Аякри хӑнасем пирӗн халӑха яланах тав тӑваҫҫӗ. عن جمهورية تشوفاشيا العالم العربي اليوم يعرف الكثير. Чӑваш халӑхӗ пирки халӗ араб ҫӗршывӗсенче лайӑх пӗлеҫҫӗ. Эпӗ те вӗсене сирӗн пирки яланах ыррине кӑна калатӑп. Начар каламалли манӑн нимӗн те ҫук. Эпӗ кунта 83-мӗш ҫултанпа пурӑнатӑп, арӑм та чӑваш. Эсир ытти халӑхсене те чӑн-чӑн тӗслӗх кӑтартатӑр. Тӗлпулура Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейин ертӳҫи Лев Кураков та туслӑхӑн пысӑк пӗлтерӗшӗ пирки калаҫрӗ. Самана лӑпкӑлӑхӗнче тӗнчери кашни халӑх пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнни паха терӗ. Чӑвашсем пирки кунта вӗреннӗ 50 000 ытла Палестина студенчӗ тӗнчипех ырӑ хыпар сарнине пӗлтерчӗ. Ахальтен мар виҫҫӗмӗш ҫул Иерусалимри кинофестивальте Чӑваш Енре ӳкернӗ фильмсене кӑтартаҫҫӗ. Араб ҫӗршывӗсене пирӗн культура пуянлӑхӗпе, халӑхӑн ӑшпиллӗхӗпе паллаштараҫҫӗ. من روسيا Чувашия. Кинофестивале хутшӑнакан 12 ҫӗршыв йышӗнче Раҫҫей патшалӑхӗнчен Чӑваш Ен кӑна хутшӑнать. Ҫакӑ, паллах, араб ҫӗршывӗсем сире хисепленине, юратнине кӑтартать. Чӑваш режиссерӗсем ӳкернӗ фильмсене унти халӑх пӗрре курнӑ хыҫҫӑн тепре курма ыйтать. Кашни ҫулах сиртен ҫӗнӗлӗх кӗтет. Палестина халӑхӗпе тӗнче пӗр шухӑшлӑ пулнине ҫирӗплетекен уява халалласа Туслӑх ҫуртӗнче арабсен культурипе паллаштаракан курав уҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех уява кӳршӗллӗ республикӑсенчен килнӗ хӑнасем те илемлетрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.